Kama lah Pak RT ko. Lah 2 jam dah pakai telepon ndak masuak-masuak doh. Kok ndak ka pai gai. Ndak aktif nomor e doh. Salamo nai. Kok iyo di sini minyak tu. Yo. Lah talambek, Jo. Oh, sorry, Jo, talambek. Tadi ado rapek di kantua lurah, Jo. Nanti tadi Pak RT ya. Sangkan wak Jo tu. Jo. Apo, Pak? Oh, sorry, Jo. Talambek bali Honda, Jo. Iyo, iyo, dah, Pak. Oh, minyak tadi lah isi panuah, Jo, yo? Panuah, Pak, dakek painyo, sagan, Pak, saya. Kan lah, lah. Awak dakeknyo, Pak? Iyo, untuak apo tu, Jo? Ndak, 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 ndak usah lah, Pak. Minyak lah panuah, minyak lah panuah, Pak, dakek, ndak usah lah. Ujung pakai, Jo. Apo lah awak iko, Pak? Ya, lah gitu. Makasih, Jo, yo. Iyo, iyo, Pak. Terima kasih, Jo. Iyo, Pak. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia nelpon ko? Iyo, talambek wak, Jo, ah. Honda dipakai Pak RT tadi, Bu, baliak, Bu. Ayo, sonta lah mungkin, Jo. Ayo. Honda lah diisi panuah dek Pak RT nyo. Ayo nyo. Honda. Ko namo iduik ko Honda, minyak panuah diisi Pak RT. Rusak Honda, Honda. Kariang minyak Honda dek Pak RT, ah. La ilallah. Bisuak kecek panuah, kecek panuah minyak tadi. Bisuak nak ka dapek minyak Honda ni, cubolah. Kama kan pinjam, eh. Yo, nak do elok Pak RT ko doh. Kecek lah elok bana tadi tu. Eh, paso bajalan kaki mungkin sudah, eh. Awak paralu. Awak tasasak kamari isi minyak ko.